Hola a todos, ¿qué tal? Soy Jensi Marisa Díaz Mazabel, soy estudiante del programa Licenciatura en Educación Infantil y pertenezco al CEAD de Florencia. En esta actividad les mostraré algunos ejercicios de voz y lectura en inglés y español. Como parte de la tarea, voz y palabras, sonidos que resuenan. Bueno, comenzaré con este ejercicio para preparar mi voz. Vamos a inhalar. Vamos a hacerlo por 2 veces. Inhalamos y exhalamos, ¿vale? Ahora vamos con el segundo. Bueno, el segundo es así. Vamos a hacer 3 veces hacia adelante. 1, 2, 3. Ahora vamos a hacer 3 veces hacia atrás. 1, 2, 3. Ahora seguimos con el otro. Vamos a hacer movimientos de mandíbula para soltar un poquito la boca, ¿listo? Y vamos a hacer ma, me, mi, mo, mu. Vamos a hacerlo otra vez. Ma, me, mi, mo, mu. Ahora vamos a realizar unos pequeños ejercicios para mejorar nuestra voz. Bueno, el primero, lo vamos a leer un poquito y luego lo vamos a repetir, ¿vale? Bueno, entonces vamos con el primero, que es paca la vaca, empaca la paja. Vamos a repetirlo otra vez. Paca la vaca, empaca la paja. Vamos con el segundo. Pablito clavó un clavito. ¿Qué clavito clavó Pablito? Entonces vamos a repetirlo. Pablito clavó clavito. ¿Qué clavito clavó Pablito? Vamos a empezar con el primer texto, el cual va a ser en inglés. Vamos a empezar. Francisco stands outside his house. He reaches into his pocket and pulls out the key. He turns the key in the lock and opens the door. He steps into the living room and looks around. The paint is peeling off the walls. There is no furniture. The house is dirty and smells bad. He tries to open a window, but it is broken. The house does not have a kitchen or a bedroom, but there is a microwave on the floor on the side of the room. He wonders if it works. The place looks terrible, but it's all he can afford. He covers his nose and moves with his hand and opens the bathroom door. It is bad condition. Bueno, ahora vamos a empezar con el segundo texto, el cual es en español. Empezamos. La voz del reflejo del alma, con ella expresamos alegría, tristeza, miedo o esperanza. Cada palabra tiene fuerza cuando se pronuncia con el corazón. Hablar no es solo emitir sonidos, sino dejar que el alma se escuche. La voz tiene poder cuando vibra con sinceridad y emoción. En esta práctica he aprendido a usar mi cuerpo y mi voz de una manera consciente, reconociendo que las palabras tienen poder cuando resuenan con sentimientos. Gracias por su tiempo y su atención. Hoy valoro más el poder de la voz y de la forma en que una palabra puede llegar al corazón de quien escucha. A través de esta práctica he aprendido que comunicar es un acto que nace del alma y que cada sonido refleja una parte de nuestra historia. Agradezco profundamente a mi docente y a mis compañeros y a la Universidad La UNAD por permitirme fortalecer mis habilidades comunicativas. Muchas gracias por acompañarme.